ako'y malagong dyan kahit mulaong Silvestre, melibatan king aslaging asensi. Dakala ortilano yaw naman king sabiyayan, at nungno ka rin may akin, Iberhen Maria Milagrosa. Viva! Apong Lourdes! Luwid ka! Bukala! Bigising, pinarap ni Malmala sa sikat. Memale na bisa sa netong paulining tayo pa. Mga sipag ortelano'y bating kapatagan. Anya palet mais, yang memye kabyaya. Yaki po'y malagong riyan, kit muli sa soliman. Sana, malaos ko, impag maragul kong baryo. Ting baryo ko na ko rin sa gananye, at masalaing kultura. Pauli ng apong Dolorosa, Alegre Dolores! Yes, Benny Magalang! Ako po ay malagong Eunice Di Zona Murao, menibatan king baryo dari mga sibag hortelano. Lugar nun no ko rin emo sa gana ay pupol. Sa gana mo naman ay lugod at pamisot netong. At nung lumawi ang kababo, aking name si Walang Wawangis. Kaya kaming malago at malagros ng malapotrong apong lapring. Si Walang magpatunay, kaya kaming pami banding, pami pakalulu, at pami kalugul. Kaya, beyo kong eni, ilaling kay lagyu at ligaya, ning baryo matalumbaga. Lloyd ka! Escala! Nung pagisasay meto, yang puso ning metong kabalen, ingka kung penibatan, yang mumunang banggitan at pagmasosyal, menibatan at malalakaran magatag, para ka ring disiplinado, matelakan at metmong kayapan. Yako po, imalagong Elaine, Joy, Datu, Martin, luwit ka, uling malago ka, miyalpas ka ba, halpas, lakas! Malagong Bengi Magalang, menibatan kong do ka rin sinibuling kabyasnan, dane king kabitisan, balayan na dapa ang mayayawos king kasalukuyan, labuat ni malagrosong patron ang mayukit pauli ning tulisan, anyangeni lagana ping kasal pantayanan. Yako po'y malagong Cristina Alexandra Pangilinan Calderon, luwid yan, Mario Kumpitpit, luwid ka, San Agustin! Magrasyang Bengi Magalang at syuke akong harapan, dalagang manalakaran, amenibatan keng malating baryo, pero progresibo keng lukod, at dangalan daring tao. Nung no ka rin pa kamalan ng kababangalog, kalupa na ning makamala padron, mga apong Tonyo. Ako'y malagong Francel Castro Cuyugan, luwid ka, San Antonio! Baryo Halsintan na menunang kinilala ng Bansyawan. Si Chomi Mapaku, mabatu-batu ang botang bakal. Eskwela may minsan meme at agumpe, king fiesta ang sinangkuan. At titiim pe hamasalang baryo, keti libutan kabaleran. Labuot kung pakamalan,
Baryong Ekulakwan na sigurado kong di kayong balik-balikan. Magrasya, Benny Magalang! Iya ko po'y malagong Rose Ann baka ni Marcelo, lagong manalakaran ting baryong eko'y duko, baryong eko'y suko, pawali ng apong isko. Makatalakad ing harap yu ing lagong emamero at lagong ewasiko. Diyos ko, halago mo, San Francisco! Masaplan ang Benny Magalang! Ako po'y malagong tayo basa pamintuan. Menibatan king kasisilatang puso ning magalang. Penibatan dating masipag at matime ang ortelano na magdalang diwa king kabiyayan at king kapasalamatan. Paryong mipmong lugod at tangal, lukso at lundag kaging progreso sa Nildefonso! Mayap ang Benny Magalang! Iya ko po'y malagang Princess Artura Nueva Menibatan kung no kanilareng mga sipag o ortelano lulukso ke progreso. Gula siya sulag po manibabo, luwit ka San Isidro! Mayag at Diyos Benny Magalang. Yako po imalagong Enika Lane Reyes, Menibatan king sentro ning kayapan at patron dareng maglupig karongan, yapin ng baryong kakong tipuan. Viva Apong Ige! Arriba San Miguel! Mayap at masaplalang Benny Magalang! Yako po'y malagong Marie Marian Pasyon, Menibatan, Kimpeka manyaman na pastillas at pulburan, sentro ng kabiasnan at magilas ng progreso, Gilas San Nicolas Ulang! Maya pa Benny Magalang! Ako po imalagong Tricia May Miranda, Menibatan king progresibong barangay, nung nokarin ing kalikasan, kultura at tradisyon, biyayabe, lugal nung nokarin natin masanting nga lubang pipanamnan at mapagkalingang tao. Banwa ka, lugod ka, San Nicolas Day! Menibatan, hilugalamit mong pami kakalugod at pami buklod-buklod. Karinan dareng mate na kanamemalet, sibol ni progreso at turismo kenikya katambalen. Nung no karindeng tao mengari mo kang apong ambu, tuneng kababanlub, yang makibabo. Ako po, imalagong Chantal Rain Bardolo Claudio, palsintan na ka, pag maragul na ka, sulag pa sa tabla!
Hotel Luno ka rin na rin mga sipag o ortelano at masayang baryo, lalo na ng ating okasyon, uling mabiyay tradisyon. Guli sakme, isulog ke, viva abog duke, salake! Diyos Benny Magalang, Yaku po imalagong Sydney Kaliwat, Menibatan, King Progresibo at Kaduwang Peka, Maragulo Barrio, Nung ka rin yung puso, Ning Kabalenan, Karas ka rin, Negosyo at Establishmento, Kalos Kuska, Santa Cruz! Kaslag na ni Galdok at Junior ang mga sipag ko ortelano. Tala nga kababo, agit mo rin eroplanong antitulang asula sa lapo. Hiya ko po'y malagong Enrica, hiya kunanan punsalan. Menibatan king lugar, nung no ka rin narang mga yaman na kalame. At may Mario kawanis ng Maria. Magbiba ka, ulit pangi babo ka, Santa Maria! Masabalang Benny Kamo! Yaku po, imalagong Ericalin, Malyari, Aurelia, Menibatan, nung ka rin akit meling lago at kapayapaan ng Bundo Karaya. Pag maragulda ka, baryo kumpa kamalan, Juan Magalenyo, Sulong Santo Niño! Mas Masablalang Benny Magalang, manalakaran nung tulo iban, ring matenakan, lugar nung ka rin sisibol, ingmit nung kabyasnan, sentro ning pamagaral, PSAU kung pakamal, kasing Lagunang Mariang Sinubuan, ako po ing malagong Bianca Garcia Domdom, Anting Aguila Malpasca, Sumla